Dyma Ffynnon Wen Ffrewi yn Nhreffynnon yn Sir y Fflint. Mae miloedd o ymwelwyr yn dod i Ffynnon Wen Ffrewi bob blwyddyn. Ers 1,300 o flynyddoedd, mae pobl yn dod yma i weddïo ac i ofyn am gael eu gwella. Yn y seithfed ganrif, yn ôl yr hanes, gwrthododd Gwenffrewi fod yn gariad i Garadog, achos ei bod hi eisiau bod yn lleian. Gwylltiodd Caradog, torrodd ei phen i ffwrdd. Lle arhosodd ei phen hi ar y llawr, llifodd dŵr pur o'r ddaear, a dyna ddechrau'r ffynnon. Daeth Sant Beuno, ewythr Gwenffrewi, a rhoi ei phen hi yn ôl ar ei hysgwyddau hi. Gweddïodd, a daeth Gwenffrewi yn ôl yn fyw. Mi wnaeth hi fyw fel lleian am dros ugain mlynedd. Roedd Gwenffrewi yn ferch o gig a gwaed, ac mae hi wedi cael ei derbyn fel santes ers iddi hi farw. Roedd sôn mewn hen lyfrau bod gan Gwenffrewi graith o gwmpas ei gwddw, felly efalle bod rhan o'r stori yn wir. Gweddïodd Gwenffrewi i Dduw wella pawb oedd yn mynd i mewn i ddŵr y ffynnon. Mae hanes ers y deuddegfed ganrif bod pobl yn gwella ar ôl bod yn y dŵr. Yn yr arddangosfa ger y ffynnon, da chi'n medru gweld llawer o ffyn wedi ei gadael gan bobl dros y blynyddoedd ar ôl iddyn nhw gael eu gwella. Mae'r dref, Treffynnon, Holywell yn Saesneg, yn cael ei galw'n Lords Cymru. Mae'n werth dŵad yma am dro.